Tóile añára zara musolman, añára zodi ín zodi amol no gorí, tóile añárar zibon nan Kuran onuzayi óiye né? Bekkúnottú adde cánti, kintu bekkúnor adde ki? Lamba etobar cóiliya, atáiya etobar cóiliya. Emmikká hoba cíyan ho. Hobe emmikká, emmikká zobin mafe de nile ami aiyó nure. Kuranor tek mani no hon dóilla, ok dóri neeli buzíba no. Mular tek ok dóri neele de. Kuranor tek mani musolman, bektigoto, paribarik, samajik, rastriyo, antorjatik, ze kono pointe cánti zodi saito sa, Muazzaz wa mukarram hazrat, ulamaye keram, murubbiyane izam, beradarane Islam, aziz tolaba, sorbostoror touhidi jonota, bicéc gorí maikor awaz zototuku zar, pordar aráler obostán gota pordanocin sommanita ma o bonora, sorboprotome mohan Rabbul Alaminor cáhi dorbare osónkho ogonito onadi cúkuriya gyapon gorí. Ze Allah pak ottonto doya gorí, meherbani gorí, añára fottíkiyóre jonnotor bagan, behestor poribec, aziyar ei Islami mohasommelone zogdan gorí somabeto óibar, kissú din imani alochona goríbar ebong srobon goríbar moto toufik dan goijjé. Yar binimoye Allah pakor dorbare beggúne ekbar kalimatu cúkur adai gorí, Alhamdulillah. Manúcor ufostiti onuzayi awaz zototuku on proyozon ebabe no, arektu boro gorí hoi, Alhamdulillah. Pobitro Kalamullah Corifottún uggwá ayate karima, Hozrot Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor uggwá hádis corif onorar samne borkotollai pat gora giyé. Allah zodi toufik dan gore, onora zodi dua goron, telawatkirito ayate karima ebong hádis corifore samne raki songkipto akare kissú alochona gorí, onorattún dua loi, onorattún bidai loi. Allah añára hoiya unoiya uboi dolore susto mezaje uni amol goribar toufik dan gorouk. Arekbar hoi, Allahumma amin. Añárar nobi badi ói kiyamotor moidanot sresto adalotot mohan Robbul Alaminor hañsé tin prokar manúcollai mamla dayer goríbo. Hotán buzí táile azira don. Badi bonibo de hon? Añárar nobi hon, badi hon? Añárar nobi. Adalot, court, ki Koksbazaror judge court, High Court, Supreme Court, naki sresto kiyamotor moidanor court? Sorbosresto adalot. Moidane mahcor, ziyánor urdá ar honó adalot nái, ziyánottún boro ar honó kórt nái, kórtor zogotor sorbosrectho kórt, adalot. Adalot zodi sorbosrectho ói, badi zodi añárar nobi ói, bicarok hon? Allah cóbdo no hoile to dehón ni, boro gorí no hoiban na. Aram uçí to no, ar ekka boro gorí hon. Are ke ke waz no mili tari ki óiye no dehón na. Waz no mili tari ere ki óiye? Waz soler de ín onora proman gorí don na. Sorbosrectho bicarok ke? Allah. Allah ibá eto powerful cóbdo, eto mozar cóbdo. Ze banda ekbar muhabbotor sóhit Allah hoilo, Allah banda ibár 4000 guná maf gorí dibo. Allah nam iyan abar en moza. Allar nam moza né tita? Iyattú moza, iyattú cúndoijjo nam pitibir bukot ar honó nam asé né? Ítalla buzurgane din ókkole fuañitte uçí, dui rakát fore, sair rakát fore, sói rakát fore, añc rakát fore, tahajjudor namaz fori, zainamazot boi boiyóre zofe de ekkán nam, iyanor nam Allah. Abar Allah hoónir moiddé bát óiye de. Ikká gúne hoó, ikká gúne no hoó, Allah abar añára bonnai gorí de no. Bekkúne ek sáte hoón. Buzurgane din ókkole zofe de, e nam iyanor nam ki nam? Allah. Allah, Allah کیا مبارک نام ہے۔ اللہ اللہ کیا مبارک نام ہے، اللہ اللہ مومنوں کا ذکر ہے۔ ذکر حق آمد غذائے روح را، مرہم آمد ایں دل مجروح را۔ Allah nam iyan en moza, emon misti. Prodán bicarok, أليس الله بأحكم الحاكمين. Dustó murubbi ókkol, kórt zodi sorbosrectho kórt ói, badi zodi añárar priyo nobi ói, nobi ókkolor bútore sorbosrectho nobi óiye de añárar nobi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nobi zodi sorbosrectho nobi ói, kórt zodi sorbosrectho kórt ói, adalot ói, bicarok sorbosrectho bicarok mohan Allah zodi óiye de ói, ze bondar biyafare mamla dayer goraibo, obizog gora zaibo, bonda ibar hono doronor ufai asé né kena hoó sai? Asé na? Nobi zodi badi bone, iba abar nobi de, zata nobi no. جس در منتہا جبری امیں کیا، جس در منتہا جبری امیں کیا، وہ سدرہ مبتدا پیارے نبی۔ ربك. Ibá sorbocresto nobi. Zibá asíle jonnot alo ói zagói, alokito ói zagói. Subhanallah hoó na? Ar zibáttun rag uçíle jahannamor agun tez ói zagói. Subhanallah. Ei añárar nobi badi boni sresto adalot mohan Robbul Alaminor hañsé tin prokar manúicolla lai mamla dayer goríbo. Yián madrasar andare mahafil. Kissú madrasa báiyainor somporko asé de. Kuran, hádis, inor forafori, madrasar gurutto, fozilot, in añárattú zana foribó. Ei añcík cómoye za kulai, dui sair ór hoibálla niyot goijjí, baki Allar hawala. Onorattú gurutto sohokare ekkán fúna foribó, faribán né incállah? Mamla ki? Mamlar dara ki? Kuran Córifor uggwá Suratul Furqan asé. 18 nombor farar cécor dike, 19 nombor farar cúrur dike, 18 nombor farar cécor dike. Uggwá sura, sura ibár nam óilde Suratul Furqan. Suratul Furqanor 19 nombor farar sorboprotom fristar ekebare cúrur ayator fore Allah forman, وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الرسول, añár nobi bóle formaibo de, adalotor kúnot, يا رب, ó amar protipalok, ay Allah, إن قومي, añár koume, añár zati, añár somproday, اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Tor Kuran ore sári diye, nauzubillah. Ehón ki buzón? Manúic bortoman zobanar moidde ki Kuran dóroiya beci na sároiya beci? Onora keén buzte laiggón? Añára ki Kuran dóijji na Kuran sáijji re? Kuran dóijji bála lage? Na. Ekkán udahoron dile buziben. Moris sáde manúice lalolla ne zalolla? Moris sáde ibá lalolla háde ne zalolla háde? Murubbi uggwá moris besite loi giyé aró bazarot. Takka lal moris. Maincé fusár gorer, hoó de, "Moris ki dor diyó?" Hoó de, "Ene diyum." "Keén ene dite?" Hoó de, "Añár loi hotá hoó de, morise hoibo tore. Ki dor diyum, dor inayat dóriya tor fain no gori. Ek dor 400 riyal dóre. Haron añár morise hotá hoibo, morisor kalar sá. Takka lal." Manúicor bútore bout dóilla manúic asé, ke ke sákin buzé. Moris uggwá loiyóre ek saide zaiyóre zate thas gori faikké. Moris ekbare thas gori dui bák ói dúa cúitte, bútore hala. Ki aiccé de? Gura aiccé de, onora buijjó. Ede óile moris inor salon zodi rañdé, misti óibo né, moza óibo né, tita óibo? Kiyá? Moris ki aigiyói? Gura, gura aigiyói. Ede óile moris un Thiañ dibar hotá dure. Honikiyá zodi hádiya de, loi zaibo na? Honikiyá loibálla razi óibo na? Na. Kiyá ibá moris bura giyói. Musolman ólor Allah morisor bútore zerimma zal namok ekkán gun raikké. Ze moris zal nai, Ukiya bazarot besa no za, Kut bazarot besa no za, Moricca bazar besa no zai, duniyabi bazaror moidde besa no zai. Ze musolmanor ontoror moidde Kuran namok gun nai, musolman ibá jonnotor marketot besa no zai. Besa zaibo na? Ítalla agigar zugor musolman ól Kuran no sáre. Ekzon musolman ore házar lokkó kafer mucrik ókkole bói goijjé. Ar ehónor cóto musolmanore ekzon kafere bói no gore. Kiyá, añárar bútore Allar Kuranor azmot iyan nai. Doktor Ekbal rohmatullahi alaihi zogotor manúcore iyan buzá. وہ زمانے میں معزز مسلمان ہو کر، وہ زمانے میں معزز مسلمان ہو کر، اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر، اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ মুসলমানি নিয়ে তারা মুখ্য ছিল ধরাতলে। আর মুসলমানি নিয়ে তারা মুখ্য ছিল ধরাতলে। আর তোমরা কোরআন ছেড়ে যাচ্ছ আজি রসাতলে। আর তোমরা কোরআন ছেড়ে যাচ্ছ আজি রসাতলে। Musolmanor ontoror moidde Allar Kuranor muhabbot, Allar Kuranor borotto, Allar Kuranor azmot, Allar Kuranor somman, Allar Kuranor gurutto, in zoto beci táke, tarár ontoror, tarár Kuranor azmotor dara beiman kafer ólor ontoror moidde musolman ólor dor boi Allah pake automatically sristi gori de. Bekkune subhanallah hon. Dustó murubbi ól, Allar Kuran sári diye mani ki? Allar Kuran sári diye mani, mufassirine hozrot ókkole tofsiror kitabor moidde leker, Allar Kuran sári diye mani tinnán ham goron, tinnán oporad goron, tinnán oporad ze bondattún fas óibo, hono no hono ekkán oporad hono bondattún zodi fas de ói, tóile íba Kuran sári donor ontorbukto óibo. Ze bonda Allar Kuranore sári dibo, kiyamotor moidanot añárar nobir keisor ek nombor asami óibo. Subhanallah. Hoda ere bútore ek nombor óilde Allar Kuran sári don mani, Allar Kuran íba Allar kalam de, iyanor moidde hono dóronor sonde asé né robo? Bekkune hon na, sonde asé né? Nai, íba Allar kalam. Accá, e hotán biccác no gore de uggwá pitibir bukor moidde dol asé né nai? Zará Allar Kuran íba Allar kalam de iyan biccác no gore, oswikar gore, edilla uggwá dol nai? Asé. Ei zará Allar Kuran íba Allar kalam de iyan, bani de iyan oswikar goribo, itará bole añárar nobir keisor ek nombor asami óibo. Nauzubillah. Allah añára musolman ólore Allar Kuran ibá Allar kalam de, Allar bani de yián añára beggúne ontore diriyo bábe biccác gorí né no gorí? E toufik kán hone diyé de? Allah. মুসলমানি নিয়ে তারা মুখ্য ছিল ধরাতলে। মুসলমানি নিয়ে তারা মুখ্য ছিল ধরাতলে। আর তোমরা কোরআন ছেড়ে যাচ্ছ আজি রসাতলে। Dui nombor, Allar Kuran sári don mani Allar Kuran onuzayi amol no goron. Nomaz foribálla hoçé hoiyé? Hoó na, nomaz foribálla hoiyé de hoçé? Kuran Córifot. Allar bani, Allar kalam, Allar wada, Allar bidhibidan. 30 fara Kuran Córifot Allah formaiye de nomaz foribálla. Sai ebar onora hoón sai, nomaz no fore de dhoilla hodún añára musolmanor bútore asé né nai? Otoso musolman. Allah hoto doya gorí, hoto meherbani gorí, Allah añí onore musolman banaiyé. Allahu Akbar. Nomaz no forer. Tóile manúic íba Kuran onuzayi amol gorer né? Ó maton na. Amol gorer né? Fojor, zuhur, asor, magrib or esha. فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء، ہو حضور قلب سے پانچوں ادا۔ ظلمت دل دور کرتی ہے نماز، نور ایمان دل میں بھرتی ہے نماز۔ Nomaz fán goitté hoiyé de, Allah Kuranot enna goitté hoiyé de, foitté hoiyé de, ohór ohór, ohór ohór bidhibidan asé. Abar saitté hoiyé de, dhoilla bout bidhibidan asé. No goríballa hoiyé, ín añára gorír. Allah pake cúd no háiballa Allar Kuranor ayator maddome mana goijjé né no goré? Goijjé. Háram no háiba, cúdi lenden no goríba, cuoror gusto no háiba, gibot cekayot no goríba, ohétuk manúicor name mittá mamla no goríba, mittá sakki no diba, gibot cekayot no goríba, mittá ofobad no diba, honókiyór name bodnami no goríba. Edhóilla ohórohó Allah nicéd goijjé, mana goijjé, goitté hoiyé de edhóilla asé, saitté hoiyé de edhóilla asé. Tóile añára zará musolman, añára zodi ín zodi amol no gorí, tóile añárar zibon nan Kuran onuzayi óiye né? Hon na, óiye na? No. E Kuran onuzayi no de tolla, e manúic íba bóle añárar nobir keisot dui nombor asami óibo. Nauzubillah hon. Nobir zodi keisor asami ó, nobi zodi badi ó, Allah zodi bicarok ói, kórt zodi sresto ói, keis ósol zone thaith óibo. Indi honó loribár soribár firi aibár honó dóronor cúzuk asé na? Honó dóronor cúzuk nai. Mufassirin hozrot ókkole formar, zará Kuran onuzayi amol no goribo, ítara añárar nobir íba Kuran sári diye, yíanor ontorbukto óibo. Zibá Kuran sári donor ontorbukto óibo, kiyamotor moidanot añárar nobir keisot dui nombor asami. Allah añárare Kuran onuzayi amol goribar toufik dan gorouk, amin hon. Titiyo nombor, Kuran forafori goron. Kuran sári don mani Kuran telawot no goron. Ehón Kuran telawot baijjé no hoimmé. Fozoror nomazor fore, fozoror nomazor fore, sá duanot, górot ki óibo? Aijjó fua fula, baf fula, Sáta gorom no. Zaiyóre cúndor gorí duanor siçot boói gibot cúru gorí diyé. Azo bazo hotábattára hoói cúru gorí diyé. Otóso agigar zomanat, agor zomanat, murubbi ókkole fozoror nomaz fori mosjidot yátoba cúza górot aiyóre Allar Kuran telawot goré. Ekbare no faille sura Yasin Corif foilé telawot gorér ekbar. Sura Yasin Corif foilé telawot gorér. Agigar zomanat, ehón yián nái. Uçí giyói. Otóso beggúne tuatte eksáte cánti. Iyar moiddé zodi añí onoráttu fusár gorí, uá sai, onorá hon sai, onorá cánti son, no cánti son, hoilé, beggúne onorá ki son? Cánti. Ere honíkiye ocánti saátte, honíkiye asé na? Kintu gótna gom gorí buzó, beggúne tuatte cánti, beggúne fadda abar ocánti. Beggúne tuatte cánti, kintu beggúne fadde ki? Ocánti. Kiyá? Ói cánti doiya malik hon? E Allah hoói diyé, cánti keéne faiba? Kuran telawot goró. Thaim dóri dóri diyé Allar poigambore, muúre muúre. Cómoi onubate thík gorí diyé, fozoror fore ekbare no faille tui sura Yasin Corif foilé telawot goró. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ سورة ياسين في صدر النهار قضيت حوائجه. Allar poigambore boyan formar, ó añár ummotor nor nari ókkol, fozoror nomazor fore sura Yasin Corif ekkán goríyore telawot goríba. Ekbare zodi no faro, onottún bibinno dóronor emarjensi zodi haz táke, onottún zodi proyojon ói, haze harbar onottún zodi onor kine mohóde beci dua diye ói, beci forit no farileyó, Allar Kuran sura Yasin Corif ekbar telawot goríba. Zara bole dinor cúru din Allar Kuran sura Yasin Corif ekbar telawot goríba, manúic íba Allah pake sokal óite sonda forzonto zoto dhoilla íbar zoruriyot, proyojoniyota, hajot asé, Arcor malik Allah ín beggín furon gorí dibo. Subhanallah, subhanallah. قضيت حوائجه. Ekkán no, bonda, tuáñr zoto dhoilla zotilota, zoto dhoilla somossya, tuáñr zoto dhoilla hajot, beggín Allah pake furon gorí dibo. Beggúne hon, alhamdulillah. Hoóde huzur, añáttu soli gorai giyói. Hána nai. Bazar zuar gorí faille soli zuar gorí no farir. Soli bazar zuar óile lahori zuar gorí no farir. Ín onottú sinta gorá foitto no. One ekkán lorasora goron, mehénot goron. Allar Kuran sura Yasin Corif telawot goron. Ínor borkote Allah onore rizikor bebosta gorí dibo. Alhamdulillah hon. One houwa bát ke biyan? Hoóde ki houwa huzur? Ar to ek mac uggwá bosta no kúla. Hodún bála Allar moiddé faik, faik. Hodún pranir bútore, faikor bútore hodún faik asé de. Ze faikkúne uggwá faike sokal bela nasta há de bóle 7 áñti. Subhanallah, hoto óibo? Ek bela sokal bela nasta há de houwa áñti, 7 áñti, hána noó, nasta há de, nasta, nasta, nasta há de. One duanot zaiyóre nasta háiyon de uggwá bon, uggwá sá. Hána háito bóli dui pilet, tin pilet one bát háiyon. Toi nasta edde hána duniyar foriman ki ek náki bínno? Bínno. Áñti Aijja ek belai sokal bela nasta gore de sát áti. Allahu Akbar. আল্লাহ হলেন রিজিক দাতা, বন্দা কেন ঘামাই মাথা। আল্লাহ হলেন রিজিক দাতা, বন্দা কেন ঘামাই মাথা। কুদরত মাথায় ধরবে কি আর পাক ইলাহির শান। بر توکل کر بخت پیروزی‌ات۔ Cék Foriduddin Attar rohmatullahi alaihi, sóna zogotor maincóre ki hoór? بر توکل کر بخت پیروزی‌ات، حق دهد مانند مرغ روزی‌ات۔ Paki, kucú, kuras, iínoró rizik doiya malik ke? Aijjó boro gorí Allah no hoilam na re? Ama aijjó boro gorí ecaror boro gorí ei foijjonto dhoóñr gorí Allah hoóni en zigei no fari. Boro gorí hoó na beggúne Allah. Cék Foriduddin Attar rohmatullahi alaihi formadde, بر توکل کر بخت پیروزی‌ات، بر توکل کر بخت پیروزی‌ات، حق دهد مانند مرغ روزی‌ات۔ Dustó mubiyal, cúdu tai no, Allar poigambore ar hádis corifor moidde boyan formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ سورة الواقعة في كل ليلة لم تصبه فاقة أبدا. Allar nobi boyan formar, añár ummotor nor nari ól, ze barir moidde protita rattre Suratul Waqiya corifor telawot óibo. Kuran corifor moidde uggwá sura asé, ze surar nam Suratul Waqiya. Ei sura ze barir moidde foribar forijon óle ar niyomito telawot goribo, Magribor nomazor forottún óite one zetún mone hoó telawot goron, Magribor nomazor fore raitor curu bela tone telawot goron, lafan ki óibo, fozilot ki? Allar Rosul boyan formar, ummotor nor nari ól, ze góror moidde Suratul Waqiya corifor telawot óibo, gór iyanor moidde mirtur ag foijjonto ek sekendor loi hono dóronor rizikor obab no óibo, somosto rizikor obab onoton Allah dur gori dibo. Subhanallah. بر توکل کر بخت پیروزی‌ات، بر توکل کر بخت پیروزی‌ات، حق دهد مانند مرغ روزی‌ات۔ کن توکل بر خدا هر صبح و شام، می‌رساند رزق تو از لامکان۔ Allahu Akbar. عليك بتقوى الله إن كنت عاقلا ليأتيك. Allar arefine ókkole formadde, hoó tuñí ín ki sinta goró, aiyó mottú, aiyó mottú, ar uldha uldha hotá hoó. Kissúdin age uggwá, dui ek bosór age uggwá cóbdo bair óiye, akko keéne solo? Endilla uggwá cóbdo no hoi, keéne solo? Hé, hoiyére ribe hoó de, hoó de bazi keéne CNG ekkán asíl. Nauzubillah no hoibe na? Akko keéne solo? Ar keéne fua uggwá bazi fathaile Malaysia? Keéne solo? Keéne kaniyal gozzilam? Accá, íne solodde na? Íne hábar de na? Náki Allah hábar de? Manúic hodún bóle wazot boiccé ni? Uzur ziba boyan gorer iba boro alem. Manúic Sodori Marha zará ekkán probabcali tiya foicá asé, eçe manúic ekkán samne gorí ere boiccé, gorib gorib mikká zun ekkán artik obosta durbol, ítara fisídi gorí ere boiccé. Uzure hoódde, ó zaga zobin zobin inor malik hon? E hoiyére, ítara hoódde hoódde Allah. Sodori sáb tará hoódde hon? Hoódde Allah. Zaga zobinor malik hone? Hoiyére hoódde Allah. Zará Allaye hoó, iyar bútottu goijjé de ítara óilde ítara baragor mazé táke de. Te ítara hoódde, inde añára ítarar uçá azilam. Aziya na, dóra foijjé de, hakkú tarare. Ó mare, tor iín Allar no, ite etodin ítar hoi, hoiyére añárattú mas céc óilo, tor tiya kúse de. Ó kana? Sendari mikká digiri kolejor ekkebare face, rastar face gori sendari zin zaga asé, ere miliyar gare. Cítkal, bout manúic asé de dora, daktor óiye de diabetes, ekka homibolla, añçibolla. Ibe añçe añçe torokka. Rastar hañsa hañsa ódin tormuza gas asé de, ere kúa goríle, teila toila adda hañsa, beggín ere uggwá sada horgati manúic boi dite bála lage. Ibe hoddúr de torokka iya goi. Gum, gum, ere biliyar gare ibe fúinne. Sodori za, diabetes lage de, fozor nomaz fori. Ottókor aiyóre sáte ibe holla, holla añára na akku. Walla, añára na akku, dóri ki goró? Holla ere biliyar gare de. Ken biliyar in zaga ha? Holla inde haliya wazot hoiyo. Yá haliya hoiya de mane wazot. Huzure buzar goijjé de zagar malik ke hoiyóre dhoóñr gorí Allah hoiya de. Zagar malik Allah, añárar malik ó hon? Yamanot chond ruza nizde mast. Yamanot chond ruza nizde mast. Dar haqiqot malike har shay Khudas. Sób beggúnor malik Allah. Beggúnor malik de Allah. Ehón one zeto hoiyo Allah boliyére, te añára zinda gorí de, ó no ki Allah óiye, añára Allar bonda, te Allar bonda Allar zagar moiddé gór bandi deri. Hoódde iín añáttu hótiyan asé, to hótiyan táile one haliya hoiyóm de, hoódde iín endilla moloi óle buzar goillé wazot tal milaibólla hawar fua fore. Ei zagó, ei zagó así. Cíkar nuaiyé, get mikká manúic, get, darik hoódde, ín bóle íba. Tuaiyére dóriyére imam sáb, imam sáb ekkán manúic habil mikká elóm asé. Íba mone goijjé de imam sáb íbar ikká talim. Hoódde ó Molla sáb, uní ki hoódde ekká fúno sai, hoódde huzur zagar malik hon íba haliya hoiyé, aziya hoódde hoódde íba bóle, one ekká báñgi don. Hoódde ene zagar malik Allah. Toi ítara hoódde keriya hoódde teme teme añár górot dibe ro. Beton no de massé añáttu lo. Yar birodita goródde. Allah bóli hoi, hoódde Allah no ne? Oboicói Allah. Sób kisur malik ekmatro Allah. Ere hono dóronor sondeho nai. Hoódde añáttu hótiyan asé, iín añára aziya furbo suttor óite buk gorí gorí ere aiyí de. Hoódde iín thík asé to. Allah tuáñra háibolla niyamot hísabe buk goríbolla diyé de eri. Hótiyan tótiyan bottol loiyére ziín duñró, tuñí óila de nohol malik. Allah háibolla tuáñre diyé de, asól malik hon? Yamanot chond ruza nizde mast. Yamanot chond ruza nizde mast. Dar haqiqot malike har shay Khudas. Íba mani no lor, buzi no lor. Imam sáb hoódde tóile ekkán ham goró goi, hoódde ki? Zomin nan tuáñr bóli hoór, ekkán añáráre mafi diyo. Hoódde iín añáttu mep asé, lomba ho bac, eto bac, fataijja ho bac, hoódde eto bac, emmikká ho bac, no, hoó na iya. Lamba eto bac óile, atáiggua etobar sóiliya. Emmikka hobar cíyan hoó. Hoóde emmikka, emmikka zobin mafe de nile amin aile nure. Emmikka zobin hoddúr yián hona hoibo. Allahu Akbar. Allah doya gorí añára boccí de bosobas gorí de zobin yián emmikka bóle, 60 mail, 90 kilomitar Allah dhañr gorí diye, subhanallah. Kiyá? Zobinor nise zaite zaite ziyántu zobin céc, yar baade one faiban de faní. Faní eginor fore faiban de jahannam. Jahannamor agunor gorome faní gorom or, fanír goromor harone mati gorom óibo. Allah formade, bonda, añí zodi matire zodi ekkana fatol gorí di de ói, jahannamor agunor gorome tuáñr mati gorom óibo. Mati gorom óile bonda, tuñí eçe bosobas keéne goríba? Tuñí eçe keti hola keéngorí goríba? Tuñí eçe solafira keéne goríba? Keti hola gorí faro fán, bonda bosobas gorí faro fán. Ami Allah doya gorí tuáñr mati yiánore 90 kilomitar dhañr gorí dilam. ای امانت چند روزه نزد ماست، ای امانت چند روزه نزد ماست، در حقیقت مالک هر شیء خداست. Tóile hon sai, sob kissur malik hon? Allah. Dustó murubbi ól, thaime thaime zodi hána háibolla mone sai de ói, Allar Kuran sára hono ufai nai. Ontoror moidde zodi cánti anibolla mone sai de, Allar Kuran sára hono ufai nai. Bektigoto ar manosik bábe cánti anibolla mone saile Allar Kuran sára hono ufai nai. Paribarik bábe cánti anibolla mone saile Allar Kuran sára hono ufai nai. Samajik bábe zodi cánti só, Allar Kuran sára hono ufai nai. Rastriyo zibonor moidde zodi cánti só, Allar Kuran sára hono ufai nai. Emonki sára pitibir antorjatik departmentor moidde zodi cánti anibolla só, Allar Kuran sára bikolpo ar hono surot nai. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ মুসলমানি নিয়ে তারা মক্ষ ছিল ধরাতলে। আর মুসলমানি নিয়ে তারা মক্ষ ছিল ধরাতলে। আর তোমরা কোরআন ছেড়ে যাচ্ছ আজি রসাতলে। Allah formade, bonda, tuáñr bout din gor hoçé hoó sai. Añí zodi ehón onottú fusár gorí, onor gor hoçé hoó, bazar. Onor bout din gor hoçé Ukiya. Onor dadar din gor hoçé Kut Bazar. Kut Bazar de Ukiya gura roiye. Asole ki añárar bout din gor Kut Bazar, Ukiya, Bangladec, duniya? Na, añára beggúnor asol baba óilde Hozorot Adom aláihis salam. Adom aláihis salamore Allah bosobas goríbolla gór diye de, yíanor nam óilde jonnot. Subhanallah. Tóile añára beggúnor bout din gor honnán? Jonnot. Añára beggúnor asol gór jonnot. Allahu Akbar. Te Allah formadde, tuáñra bonda ókkolore añí Allah duniyai namok fakkuwar moidde félai dilam. Tuáñrattún zodi abar ói tuáñrar babar dinna gór añí dilam de Allah, eçe zodi aibálla mone sai, tuáñrar ekkán añí mozbut uggúa, añí Allah Kalamullah Córif nazil goijjí, zibar nam Kuran Córif. Kuran Córif ibare zehetu tuáñra foriba, Kuran onuzayi amol goriba, Kuran namok mozbut rosi yián dóriyere abar tuáñra jonnotot ait fariba. Alhamdulillah no hoiba? Endilla ruci sára ke no hoiba? Alhamdulillah hoó foribó, eró no hon. Subhanallah hon, hoó foribó, eró no hon. Insafe maincóre hoórile, bisakto safe zodi hono manúicore hoórai, tohón manúic íba tita miçá jukkot arai fele. Íbattú zalore zalor dhoil nola, mistire mistir dhoil nola, hórore hóror dhoil nola. Kiyá? Íbar sorbo córire agagura, beci service uçá lama gore. Íbattún tita miçár jukkota no táke. Onorare ki hoóijje de? Subhanallah, alhamdulillah, í hoói no faitto laiggón de. Boro gorí hoón, subhanallah. Tóile onorare e foijjonto hoilam de hotá na zire don. Badi bonibo de hoón, añárar nobi. Badi bonibo de añárar nobi, bicco nobi, Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Badi boni. Kuth óibo de honnán? Bangladecór High Court naki sorbosresto akérotor kuth? Akérotor kuth, akérotor adalot. Tóile kuth óibo de sresto kuth, nobi sorbosresto nobi, ebong bicarok hon mohán Allah. Ére añárar nobi badi boni Allar hañsé mamla dayer goríbo de, Allah, tor bonda ókkole, añár koume, añár ummote, añár somprodaye tor Kuran sári diye. Nauzubillah. E Kuran sári diyonor bekka ki? Kuran sári diyonor orto ki? Mufassirine hozrot ókkole Kuran sári diyonor tinnán bekka goijjé. Ek nombor, Allar 30 fara Kalamullah Corif, ibá Allar kalam de yián zará oswikar goríbo, tar mani Kuran sári diye. Zará Kuran sári dibo, añárar nobir ek nombor asami. Dui, zará Kuran onuzayi amol no goríbo, Kuran onuzayi amol no gore de yiánolla, ibá Kuran sári diye. Zibá Kuran sári dibo, añárar nobir keisot dui nombor asami. Tin nombor, zará Kuran Corif telawot no gore, Kuran Corif telawot no gore mani Kuran sári do. Zará Kuran sári dibo, añárar nobir keisot tin nombor asami. Ho nombor asami? Tin nombor asami. Tóile ebar onora hoón sai, pitibir bukot soda sorboda Allar Kuran onuzayi amol gorer, Allar Kuran fora foriyor, Allar Kuran, Allar kalam ibá Allar bani de yián biccác, yekin ontoror maze rakí, Kuran onuzayi amol gorí, Kuran dine raite fora fori gorer de, e dhoilla ekkán gór duniyar bukor maze asé né nai? Endilla kissú gór asé né nai? Yiánor nam ki nam? Yiánor nam ki nam? Há? Yiánor nam sai tákon. Yiánor nam ki nam? Madrasa. Yiánor nam óilde madrasa. Madrasat asatizaye keram, huzur tara, sattor bái ókkol, itara Allar kalam ibá, Kuran Corif ibá Allar kalam de yián biccác gore né no gore? Ebong Allar kalam onuzayi, Kuran onuzayi amol gore né no gore? Ebong Kuran Corif dine raite fore né no fore? E tiniyan ham 24 gónta soler de, endilla gór yiánor nam óilde madrasa. Yiánor nam ki nam? Etolla madrasa yián behestor bagan. اگر فردوس بر روی زمین است، اگر فردوس بر روی زمین است، همین است و همین است و همین است. Uggwá duanot boiccí, ezzone zaiyóre, tular aiccé mikká manúic, tular aiccé mani buzó né? Musáiye uñille musáre duñrai loi zagói. Zalla zaile guccú, guccú ói zagói, gorom ói zagói. Endilla tular aiccé manúic iri. Ibá iye, tular maze uggwá boiccí. Hé uggwá, han madrasat foros, tui har fua? Han saidore han muzuri de. Suar maitto sar, get get ar. Uggwá ibá, itar fozilot. E Kuran hefzo goredde, madrasat foredde, uggwá talebe elom, alemor hotá itte rahon, Modorasat foredde sáttoro bái ól, sáttoro, sáttoro. Itarar fozilot hototuk yián one zanon né? Yián one hoi faron né? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dustó murubbi ól, modorasar moidde foredde talebe elom, hefzohánar moidde foredde talebe elom, ar modorasa bibagor moidde foredde sáttoro, nurani bibagor moidde foredde sáttoro, itarar fozilot hototuk yián one honodin fúinnon né, zainnon né, buijjon né? Ebar ekkán gorí kéyal gorí soón, uggwá fua nizor górottún bair óiye de, Allar din cíkka orjon goríbolla modorasar mikká zar, modorasar moidde zai, uzur tanar hañsé cíkka, dini cíkka orjon gorér. Górottún modorasar moidde zaibar cómot zoto hái, zoto kodom bicoron goijjé, zoto hái mari mariyére modorasat giyé, modorasat-tún foriyére abar hána háibolla buliyére lozinot zar, yá otóba nizor barir moidde zar, barir moidde zaibar cómot abar hái mari mari, kodom mari mariyére giyé, ho házar hoto cóto kodom marir, yiánor to hono gonona nai. Uggwá kodomor hotá hoóya, uggwá kodomor fozilot buzóya. Sáttoro bái dini cíkka orjon goríbolla modorasar moidde aiccé ebong górot giyé, asá zawar thaimor moidde zoto kodom hóros goijjé, uggwá kodomor sowab fozilot hototuk zanon ni? Somazor moidde kissú Allar bonda ól asé, itara cúdu foroz ebadot gore de noó, itara nofol ebadot gore. Manúic ókkole nomaz dua foronor fore zar zar hame tate zagói, iba Allar Kuran Córif loiyére boiyére Allar Kuran telawot gore, mosjidor ek konar moidde boiyére zikir azkar gore, tosbih tahlil gore, nizor zibonor hotáre báfi báfi Allar dorbarot touba gorí goríyére sukor faní felai, ar zikir azkar gore, mosjidor moidde cómot hárai, fozoror nomazor fore ecrakor nomaz fore, abar cáctor nomaz fore, magribor nomazor fore awabinor nomaz fore, abar tahajjudor nomaz fore, cáctor nomaz fore, tahiyyatul wuzur nomaz fore, duhul mosjidor nomaz fore, salatut tosbih nomaz fore, salatul hajotor nomaz fore, gono gono Kuran Córif telawot gore. E dóronor uggwá Allar bonda ek bosór dóriyére nofol ebadot goille ze forimanor bóle sowab óibo, Allah pak Robbul Alamin sóto uggwá fua din cíkka orjon goríbolla modorasa ebong górottún asá zawa goitté zai zoto kodom hóros goijjé, uggwá kodomor binimoye ek bosóror nofol ebadotor sowab Allah dan goríbo. Allahu Akbar. یہی ہے جن کے سونے کو فضیلت ہے عبادت پر، یہی ہے جن کے سونے کو فضیلت ہے عبادت پر، انہی کی اتقا پر ناز کرتی ہے مسلمانی۔ انہی کی شان کو زیبا نبوت کی وراثت ہے، انہی کا کام ہے دینی مراسم کی نگہبانی۔ اگر خلوت میں بیٹھے ہو تو جلوت کا مزہ آئے، اگر خلوت میں بیٹھے ہو تو جلوت کا مزہ آئے، ورائے اپنے خلوت، ورائے اپنی کی خلوت تو ساکت ہو سخندانی۔ শুধু তা নয়, আল্লাহর পয়গম্বর বয়ান ফরমান, ও আঁর উম্মতর নর নারী অল, শুধু এদ্দুর যথেষ্ট নয়, وبنى له بكل قدم مدينة في الجنة. Uggwá sáttর Nurani madrasar moidde cikká orjon goríbar lla giyé, dini cikká, madrasar moidde giyé dini sikká orjon goríbar lla, madrasa bibagor moidde forer, dawot tobligor moidde zaiyére dá mosala mosail cíkibar lla giyé, sura kerat cíkibar lla giyé, e dóronor uggwá dini sáttর, uggwá cikká orjon goríbar lla giyé de sáttর, ítar ek ek kodomor binimoye Allah pak bole jonnotot ek ekkán boro boro cóor nirman gorí dibo. Alhamdulillah. Boro gorí no hoiben na, alhamdulillah. Madrasa dorhar asé né naki dorhar nai? Madrasa honnán? Madrasa, madrasar proyojoniyota, dini cikká, yar bout kiyá hoó. Huzur, añáre íba dilam Nurani. Kintu thani loi aigiyói. Íba Nuranittú loi aigiyói ehón. Hoçé diyo? Há, kezi di. Hoó na, hoçé? Hoçé diye? Kezi. Añára huzur tane e foijjonto Bangladecor círco estániyo ulamaye keramottú cúru gorí Pritibir honó alem e foijjonto no hoó de zagotik cikká íba orjon gorá no zaibo. Éçe aijjó añárar murubbi ókkole no hoó. Zagotik cikká, giyan bigyan, projukti, e somosto zagotik cikká íba proyojon asé. Íba foro, tuáñr fuare injiniyar bano, daktor bano, doktor bano, tuáñr fuare zin banaiba bano. Tobe ín zeddúr proyojon asé, yíattún bare dobol, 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 ei de agami háliya fozor man fua fore de endilla dobol, endilla dobol proyojon. Ekzon musolman tar dini dhormiyo cikká orjon goron, yíattún bare beci proyojon. Asé né nai? Dorhar asé né nai? Asé. Age onor fuare dini cikká orjon goró, dini cikká do, dhormiyo cikká, musolmani cikká, dini cikká, pratomik bábe age onor fuare do. Añárar murubbi ókkole mesal de. Hoó de sokal bela hone giyé zodi uggwá mula há, arekka onorattú bol diya foribo, arekka help goron. Sokal bela zodi uggwá ki há? Mula sino na? Mula, mula, torhari, sobzi, mula. Uggwá zodi mula há, yar bade íba musumbi háiye, apel háiye, sa háiye, biskit háiye, íba bát háiye, bout kessú háiye. Hottún boro goríyere, ak goríyere uggwá ki aiccé? Dhek aiccé. Kiyór dhek? Te yar age edi aini hori giyó. Dhek aiccé na? Dhek nai. Tóile íba kiyór dhek? Mular dhek. Allahu Akbar. Dustán murubbi ókkol, ó añár baf ókkol, bái ókkol, bondú ókkol, añí onorare onuród goríyum. Añárar murubbi ókkole onuród gorér, onor fuare sorboprotom zeto one dini cikká orjon goráiba, Kurani cikká tar ontoror moidde bó gorai diba, ar óibar zate iman, nitto proyojoniyo mosola mosail, dua diya in zate one cíkai diba, yar fore zaiyére onor fuare injiniyar banaile bano, daktor banaile bano, doktor banaile bano, adunik projukti mecin loi lagai dile do, zedin goriba goro, onor bonda, onor fua íbar zibonor protita muhurte muhurte Allah pake tar ontorottún Kuranor dhek bair gori dibo. Kuranor dhek mani no hondilla, ok gori neeli buziba no. Mular dhek ok gori neele de. Kuranor dhek mani Allahu Akbar. Azan diye de. Azan dewa নাই বেলালের প্রাণের সাড়া। আজান দেওয়ার প্রথা আছে, নাই বেলালের প্রাণের সাড়া। ফলসফা আর থাকলে কি হয়, গজালির শিক্ষা ছাড়া। Allahu Akbar, zeéñtte hoibo, itattún ar kessú gom no laibo. Taratari mosjidor moidde zaibolla mone hoibo. Sudi lenden goríbolla mone no hoibo. Bodmaci goríbolla mone no hoibo. Suri goríbolla mone no hoibo. Dahati goríbolla mone no hoibo. Sontrasi goríbolla mone no hoibo. Nizor góror bari góror moidde beforda maiya ókkolore solaibolla mone no hoibo. Tar ontoror moidde pratomik bábe dini cíkka zaga loiye de yíanolla moot foijjontolla tar ontoror moidde dinor uggwá bati zola táibo. Subhanallah. Boro gorí hoó na, subhanallah. Ítalla ó dustó murubbi ól, ar baf ól, bái ól, bondú ól, onorare añí onurod goríyum, onorare doya gorí onurod goríyum, hoiyum, onor fuare KG foraile foro, praimarir moidde foraile foro, hái iskulor moidde foraile foro, kolejor moidde foraile foro, biccobidyaloyot foraile foro, varsitit foraile foro, kintu pratomik bábe onor futunnare dini cíkka íba diya foribo. Ar noóile one kiyamotor moidanot zaiyóre bazi zaiba. Yián ekkán udahoron sóiya. Hoó de huzur, online goríyore dini cíkka orjon gorí keén goijjón de? Keén goijjón de onora? Beci dure zaa no foribo. Ratiya bát hái edé ki dibo hoibar ni? Hon ar muke muke hon ekkana gorí 2 minite waz céc. Hon ekkana holi zaibo na. Ekkana mata ya hon na. Ratiya bát hái edé ki di? Holi zaibo na. Ilic mas, hoilla mas, nola, deci murgi, zatiyo mas, ilic mas, ín tin din bála gorí háiye. Accá, ziín háiye, ín eçé raká zaibo na? Ziín háiye, eçé raká zaibo na? Binna bozor mazé ofisot deri ói zargói, zagói fore. Báikko bála, Ukiya station mosjidor, kendriyo mosjidor muazzin sábor mobail nombor asé. Diye kol, "Hello, bái, huzur, ekkana kéyal gora foribo, añí sóor bair ói giyói, washroom-ot zaibar suzuk no." Accá, ó bana, diye sabi. Duri zaiyére, óila goille ham no, fakka ikká ikká. Kiliyar óibolla uggwá piliyar ó dórai giyé, piliyar íba ki? Sekretari, íba bóle faihánar kiliyar óibar uggwá maiddom íba. Mani uggwá sekretari dóraiyére giyé. Ó Allah. Ehón keén goríbo besara? Tablet tublet no há. Kiliyar no. Ere fakka. Ei latrine, bathroom complete bábe kiliyar óibolla, aramdayok, cántidayok bathroom sári faribálla Allar poigambor aziyattún 1500 bosór age tablet diyé né no de? Íba ki? Allahumma, foron, Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. Foron, Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. Allar poigambore boyan formade, añár ummotor nor nari ól, e dua íba zate tuñí foriyére letrinor moidde dhukíba, Allah pake e duar binimoye cántidayok, aramdayok hajot furon goronor Allah toufik dan goribo, alhamdulillah. Ekzone goille, neli aiyé goi abar 2 minit bade. Ar zone zaiyóre tulki marer, hodiba hon. Óde aññí no bazi, bazi no marer, nelai hára. Óde inga gorór, aññí aijjó mattor dhúkki diya na. Mattor dhúkki dhúkki no, tui ekzone goille óibo no ora. Ere sementor bosta aró di diyo. Ere goli giyé bori yo. Óde bazi kiliyar no óde. Ar ekzon zonor fuare fuare. Leftin teftin no, ek bil bade ki giye, oro. Zai mattor 2 minite ham céc, ail borabor. Hon? Ki borabor? Ail borabor ham óiye, ene zai mattor ail borabor Allar rohomot. Ki re oro? Tui zai mattor ene? Hodo, Allar rohomot. Tablet kháiye niki? Hodo. Hodo aññí de háiyi, tor íba hottú háiyo? Hodo Ukiya daktor Sidik sáb hottú mara giyé bálla íba. Íba aró beci dawot dito ere. Ere aññí ekta aitam buli abar aññí indi ono daktor Sidik sáb, Allah ze tañí zodi mara za, Allah tañír koborore behestor bagan banai do, amin hon. Cúdu íba no, íba Allah añáre dawot diye buli íba dua gorí no. Ei elaka zedún murubbi ól, purbo furus, maa boin ól, zara zoto musolman sára duniyait entekal óiye, Allah beggúnor koborore jonnotor Ferdouser bagan banai do, amin hon. Hoto ki tablet kháiye de? Hoto aññí Hindu pharmacy ttu loiyi de. To kene hoto bazi kiliyar no, ar tablet íba dile kiliyar no óibo. To tui honna de háiyo? Hoto aññí uggwá loiyi tablet. Íba honna? Hoto íba óiye de. Ube wa. Honna? Bissonobi rohmotulil alamin daktor ólor daktor diye de. Subhanallah hoibo na? Ruhani daktor. Hozorot Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallame diye de tablet, hoçé diye, prescriptionor nam ki nam? Hadis Shorif. Pharmacir nam ki nam? Madrasa. Há, pharmacir nam ki nam? Madrasa. Prescriptionor nam ki nam? Hadis Shorif. Hona, dua Shorif iri, Hadis Shorif iri, iín Allar Rosule lekí diye de. Daktor honna? Hozorot Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallam. Tablet íba zeéñtte tuñí háiba, Allah pake tuáñre aramdayok, cántidayok hájot gorónor Allah bebosta gorí dibo. Musolmani niye tara mukko cílo dóratole. Musolmani niye tara mukko cílo dóratole. Ar tumra Kuran sere jasso azi racatole. Ar tumra Kuran sere jasso azi racatole. Endilla onek asé, gúmor dua. Kiyá kiyáttu gúm no ór, suk tuk lal, ki ór? Suk tuk eri ma lal óiye, umor furi fura suk tuk loi giyó. Ó bazi, biccác goris, futta suke rait fuaile. Gúm no za hoódde. Murubbi ólor báca, hoón ekkana boro hoódde. Futta suke rait fuaile gúm no. Kiyá? Ar hoódde kiyá? Ó bable, ecár nomaz fori aái neçe de, hono ekkán hát nai, kissú nai, duk meçi. Doffor gorí neicce, horot horot mone lage de, Israfile cíngat fú dile tán no faibo, Allah daki. Endilla gúm, fozorot uçíyore de nomaz dua fore, abar añáttu gúm tum nai. Toi kiyá? Tablet tablet no hos, hoda háitte mane, ar góror maze lagori no lage. Tablet hobar loiyore baran de de. Edin ocúk, gúmor tablet ar góror maze, udu gúmor tablet baki bade duanor maze 13,000. En hái, tittir habe, gúm no. Allahu Akbar. Ar hoódde itattú gúm. Hoódde ite kiyá hora hobo, hoódde añí tablet hái de. Honno háiyo? Allahumma, foron. Iba ya ocúk. Allahumma bismika أموت وأحيا. اللهم باسمك أموت وأحيا. Ei dua ibá, tablet ibá, Allar poigambore diyé de, ibá zeéñtte gúmor agottún gorí háiye, foijjé, Allah ibáre fura rat aramdayok, cántidayok gúmor bebosta gorí diyé. Ín fora de hoçé, fore de hoçé, fora de hare? Beñg diye niki? Fore de hoçé? Fore de iyan nam madrasa. Laibo na no laibo? Jonnot hobor ín ikká raho na. Háiba de ín bair goríbolla madrasa laibo na, iyan buzílo. Iyan buzó na? Háiba de ín susto bábe bair goríbolla ki laibo? Madrasa laibo. Raittiya aramdayok, cántidayok gúmaibolla Allar rohomote madrasa sára, Kuran sára hono ufai nai. Etolla hoilam de, duniyait tiya tuadde cánti, fadde ocánti. Há, tuadde hono bazi, tuadde cánti, fadde haram ki? Iyan bair goro. Haram óiye de, añára Allar Kuranore sári dibo nai. Ó mari, gar kesu ó hotá huzur, en Kuran ni uggwá hotá nai, iman ottu zaibo. Añára hoódde Kuran sári dilam. E hoódde gar kesu ó yar goi hoódde iba honna hoiba na, cúde lenden gorot dibe. Dóijje na Kuran Córif naki sári diye. Gar kesu ó yar goi hoódde iba honna hoiba na, raitto diye zuwa kéla dibe. Kuran Córif dóijje na sári diye. Gar kesu ó yar goi hoódde honna suri gore dibe. En huzur tara lok faile hoó huzur. Ekkán Allar hañse dua goijjo, Allah imanor sáte moot dan gore fán. Hone giyé aile tuiyan nai zur. Allah Allah gori, Allah sola soli. Fore huzure hobor loise adde. Mori son bazaror maze mori nile ere fani mare. Fani mare. Ki óibolla? 3 kezi, 6 kezi óibolla. Fani mare. Engori soler de. Hone giyé bole aile tuiyan nai. Tiya 10, 20 házar, 50 házar asé, ú laga. Házare 1200 tiya dóro lo. Ei be, e huzurore hoódde ekkán imanor sáte moot óibolla huzur ekká dua goijjón. Hono kiyór aile tuiyan nai. Nauzubillah no hoiban né? Ó báiya, dustó, murubbi ól, dui sair kolima za hoilam, sónge ba onorare hotán buzáibolla sailam. Musolmanottú Kuran sára bikolpo hono, musolman bektigoto, paribarik, samajik, rastriyo, antorjatik, ze hono pointe cánti zodi saito sa, Allar Kuran sára hono bikolpo nai. Kuran sára hono ufai nai. Kuran sára hono ufai nai. Etolla hoilam, añárar nobi badi boni Allar hañse mamla goribo, Allah añár ummote Kuran sári diye. Kuran sári de onor orto tinnán. Ek nombor, Kuran Córif Allar bani de zara biccác no goribo, añárar nobir keisor ek nombor asami. Nombor dui, Kuran Córif zara Kuran onuzayi amol no goribo, tar mane Kuran sári diye. Zara Kuran sári diye, añárar nobir keisor dui nombor asami. Tin nombor, zara Kuran no foribo, tar mane Kuran sári diye. Zara Kuran sári diye, añárar nobir keisor tin nombor asami. Allah pak Rabbul Alamin añára fottí kiyóre buzí Allah amol goribar toufik dan gorouk. Bekkúne hoón Allahumma amin. Allah pake madrasa iyan soho, Morkazul Hedaya, otro madrasa iyan soho, sara Bangladesh, sara pitibit zedún madrasa asé, Allah beggúnore kobul ar monzur gorouk, amin hoón. Allah pake madrasa inore, inor usilai añára musolman ókkolor iman, amol, akida, inore Allah pake hefazot gorouk. Zara mahfil ayojon goijjé, onora zara aiccón, Allah onorar aiyani, boiyani, sob kissure Allah kobul gorouk. Zara hosto goijjé, Allah tarar mehnotore kobul gorouk. Allahumma amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.